Dobar. Da posnaj mene? Počasno gre za. Pokaži ga. Če hušaš komona, je tudi to dobro. Te še verim, ne. Ne vidimo, ajde. Na svojega Petra se ti je črvino zaradi prva. Te še mene. Ali je dobro? Da je gledal Pikaj! Dej mi plačemo. Žabica, ja čakaj. Te posnete. Eno malo. Dobar. Rabi krake jeste, fajn. Rabi krake Dobar, veš? Very good. Very good, ja. Very good. Very Da bi good. svinjski rep pio. Nekako te gledaš. Ja. Veš, to je nego tak. Tega je da pa to ono staviš. Look at.